Aprang si KARDOM katuka ve fanta lapen pinia bangke la karbiti 2.0 YouTube channel bangta 4K bangke complete iglo nang litum nang kaching hon lapen nang ka support na jok lapen nang chirap na jok pensi la 4K mate 4000 subscriber ta complete unlo lapen la anso se nang litum nang ching hon donon lapen nang support donon lapen nang lang don ingon ni lista me labangso YouTube channel along ason son na berta mate ason son piklang lapen akimi paklang ponia pani lita bori pon bompo lapen nilita kelong an update kelong an ki thek an ba nali tum panang thandun ik bompo lapen nali tum stami la son thak thagle nang support don kai kita nang ching hon don lapen nang lang don igon la la pulte mo ani si bangke 1 million an ta complete ta hai jong si arnam nang bi at pulote thangthe pulote la bangke nali tum tala pule nang lang don ik bommo lapen nang ching hon don ik bommo la lo lapen nili lamchak do nali tumpan giveaway kibi po lamchak labange nili bida prang po la giveaway bange nili non molam asap so school along stame side uche damasi an interest bang la YouTube hin bang nili an damu eder lo stame nili arni bang stame nali tumpan derchet pen stame lechet pen stame nili berta bange nang pachini ikbom lo la pen nili video ta upload ikbom lo lapen nali tum ning ori WhatsApp lapen la YouTube along le comment na reply dun dedet lapen SMS na reply dun dedet pustami nali tum ning ori nili non mulam asap so busy hoy mane school side du chedamat lasi pada depen pen pinita lapulo Voreng Awarsai APHUTHAK le lang polo nang lapen chethan polo nang lapen giveaway nali tum chipa ai pulote labangso YouTube channel bang subscribe nang po lapen mesen na comment nali tum la video long ta nali tum tok nang po lapen kan ma la video nali tum share iko lapen video abanda nali tum lang le lang pute ingson soni video nali tum fan important mate kinang so da video do tai mine nali tum lang dam igo lalo put nali tum giveaway ki hai chance bange do iglo tangte chethan chet masi apu penaan ding hoilo la video bangta tangte pangcheng polo nang pini Voreng Awarsai APHUTHAK le mate lang polo nang lapen chethan polo nang de ho lapen chethan polo nang mate lang polo nang labangso Voreng Awarsai APHUTHAK nali tum la screen long thek pon longi aprang si kai kin len piklang vera son nali tum la recruitment board bang nali tum dak pen thek ponong po a ASRLM mate Assam State Rural Livelihood Mission lalo recruitment bang amen bang ke lapen post amen bang ke dak various post vacancy mentioned below dak do post bang lapen total dak 734 ando lapen job tai bang Assam government job lo lapen location ma all Assam lo lapen apply ning labang ke online lo lapen application dak chengi 18 November labang so cheklo 18 pen lapen last date bang dak 8 December mate munang acheklo December acheklo 8 tarik sidak mate 8 December si last date lo lapen dak chithan pontunang and ASRLMS society recruitment lapen din dial Aryoda Yosna National Rural Livelihood Mission DAY and RLM jala son la posamen bangala pen aprang sidak number 1 ng lang ponlo tedak project manager social development knowledge management and communication labang so dim dak ingsido pos ingsido la pen dak ciklo jono nalitum 49000 salary bang long ponige lapen education qualification mang dak post graduate degree ki untang abang fumat abang pinang polapen experience dak 5 years post educational qualification experience tunang po labang so post along jong si apply din tena dak menalitum lang ponigon lapen putar dak number 2 long dakta project manager lapen non from livelihoods labang so dim ta dak ingsido post ingsido lapen dak monthly nalitum 49000 anlong poni lapen qualification dak ingsiwet la post graduate degree ki untang mate abang pitum nang po lapen project manager HR labang sodim ta dak ingsido dak ta qualification lapen salary anta ingsiwet da nalitum lang ponigon putha dak number 4 long project executive mate management information system labang sodim ta posting sido lapen dak
per month bag 42,000 long pon po lapen qualification bang MSc mate MSCIT lapen BE Computer Science BTech ki untang abang phu mate abang pinang po lapen dak 3 years experience tunai pusi dak tok pot na litum lang ikon lapen lason tak tak sedak number 5 long project executive monitoring and evaluation labang sodim ta ingsido na litum dakat jogdun tamel lapen dakta salary bang 42,000 long poni per month lapen MSc qualification bang dak ingsivet lo na litum lang poni gon Putha dak number 6 long bang ta project assistant livelihoods and marketing labang sodim ta ingsido dakana litum jogdun lapen chiklong jon dak 35,000 long poni lapen education qualification bang postgraduate degree nang po lapen district number 7 long bang district project manager dak bang ka number apos bang ki thom do mate 3 do nalitum lang poni lapen salary bang dak 42,000 per month nalitum long pon po lapen education qualification kachar liang deng kenang bang kela bang postgraduate degree an ki untang abang phu mate abang pinang po lapen number 8 long do tulang district functional expert mate livelihoods and marketing dak bang ta total dak post bang dak 7 do lapen per month nalitum dak 35,000 along poni lapen kachar le hin bang kela postgraduate degree ki untang mate anang po lapen experience 2 years dak post educational qualificational experience in social community development sector along 2 years and experience tunang polapen number 9 long district functional expert mate financial inclusion labang sodim tanalitum dak number of post bang dak id ando lapen 35,000 per month long pun polapen education qualification bang dak postgraduate degree unki untang nang po asining hang abang pu abang pitum jogdun ikon lapen district functional expert non farming livelihoods labang sodim ta number of post bang dak id do dason tak tak si permanent litum dak pen 35,000 an long poni lapen postgraduate ki untang abang phu mate abang finang po lapen number 11 bang district functional expert mate social mobilization institution lapen building and capacity building labang sodim ta nalitum post bang 4 do lapen dak monthly salary bang dak 35,000 an long pon ikpo lapen qualification ma postgraduate degree ki untang abang phu mate abang finang po lapen number 12 long block project manager do labang sodim ta 5 do post bang lapen 35,000 an per month long pone lapen postgraduate degree ki untang abang phu mate abang finang po lapen number 13 long manalitum lang poningo block project manager labang sodim ta post bang dak 3 do lapen monthly dak bang 28,000 long pon po per month lapen dak education qualification bang postgraduate degree ki untang nang po lapen 2 years plus experience donang po jolalo lapen number 14 along district MIS manager da labang sodim ta 6 do post bang lapen per month dakana litum 25,000 an long pon igi lapen ke charlie bang ke postgraduate ki untang abang phu mate abang phitum nang po ning hang atum jogdun igon lapen ki long le bang aphita lamlos tamil ana post ki ong penalitum long lok ta thek inut bake la si try dun igon jogdun igon lapen number 15 long lang lopul dak block coordinator labang sodim bang 442 do lapen salary 25,000 long pon po lapen education qualification dak graduate ki untang abang phu mate abang finang po dak la 15 number lang block coordinator lang bang dak ongchet la si post ongchet la si jogdun igon lapen block accountant long aposta do tak nalitum lang pon igo 16 number long dak total 81 ando apos lapen per month nalitum 21,000 long pon igi lapen education qualification bang graduate degree in commerce long ki untang abang phu mate abang phitum nang po lapen putha dako din dayal upadaya gramin kusal yosna DDU mate GKY labang sodim tako duthula Chief Operating Officer skill dak bang tan nalitum number of post bang 1 do lapen salary da 84,000 an long poni per month lapen education ke charlie angreng bang postgraduate degree ki untang abang phu mate abang finang po lapen dak asap so 10 years on experience kopine du nai dak tokding olas nalitum lang phonik den no ason dak da number 2 long puthor lang dam tuna state project manager mate PIA coordination and development labang sodim ta dak ingsido post bangal lapen salary dak mission 63,000 an per month nalitum long poni lapen education qualification mate kacharli ahin bakke
postgraduate degree ki untang abang phu mate abang pinang po lapen experience dak 7 years post educational qualification dake tokdo nang litum labangan lang ponik den lapen number 3 long dolang state project manager coordination with state skill mission and other state scaling incentives dakta ingsido 63,000 long poni per month postgraduate ki untang abang phu abang pinang po 7 year experience to nang po lapen puthot number 4 long project manager do dak IT miss MIS lapen biometrics skill placement number of post dakta ingsido lapen salary mission dakta 49,000 and per month long pon po lapen education qualification bange MSc mate MSc IT or BE computer science BTH computer science ki untang mate kachar litang abang phu mate abang phi nangpo lapen ako dak number 5 long lang pon tunang dabang project executive skill dak number of post bang hini do lapen pay bang dak nalitum thek ponong po 42 and per month long poni lapen education qualification bang postgraduate degree ki untang abang phu mate abang phi nangpo nason dak nalitum apply do non labang slahaya post along jogdon ingo ing sonsoni post along lapen nilita nang pudun tekte dari labang long vegi pubang es tame nalitum jogdon igon long lista ajas tame jogdun bom nang po postina long labang ke central penale labang state government job Assam government job lo labang ke lapen number 6 long district functional expert skill do dakta 21 and do post bangkel dakana litum try dun iktame mate jogdun iktame lab dakta salary mission 35,000 lapen education qualification postgraduate degree ki untang abang phu mate abang pinang po lapen puthat do thulang national rural economics transformation along project long mate NREPT along do thulang daka nalitum mission lapen daka number 1 along project manager livelihood training and capacity building daka ing sido lapen 49,000 long pone lapen postgraduate degree in agriculture long ki untang abang phu abang pinang po lapen experience maximum 5 years and number 3 along bang dak lang polote dak young professional state labang swadim ta number of post bang ing sido lapen pay daga 25,000 per month long pon po lapen kachar le hin bang postgraduate ang selo nalitum dak pelang ponego lapen number 3 along ta young professional block labang kala sonno daga post do 7 ando daga 25,000 per month lapen kachar le hin bang ke postgraduate la lapen selection process bang ke nalitum dak written test lapen skill test lapen viva test lapen documents verification last plea answer dak and poni pusigit po lasini hang abang phu abang phitum jogdon igo nalitum le jog je pusta ki jog claiming hang tum 2 mine patrai dunon thanon mate video bang kan maseron share igon lapen ke applying a process bang lapu hello ke apply a process bang ke kai ke sono la bang ka duka beta chini puta hailo aprangsi nalitum daga link bang long ikpol bang so link long beringon lapen hodak nalitum registration dat nang po registration po prangsi nalitum login me po login data feed nalitum personal detail education details nalitum kinang so dak pidun nang po lapen passport size photo upload nang po lapen signature ta upload nang po lapen kinang so documents nalitum upload ignang po la uploaded pen submit igo submit dat pen feed dak print out igdat nang po jo ala nalitum a form bang ke jola hela lapen starting da date bang lang pon na 18 November pen sidak cheng pon po 10 am pen lapen last date bang ke 8 December ansi last date lapen 11:59 ansi last date lapen nili puthot nalitum hanapik laing puma advertisement alus tame nili napik lang ikpon nalitum afan lapen advertisement alola helol athema pena ana abang phu abang phitem available data thek jeni le ne elapu ki puta thegi minne puta hai minne stamen labang ke ahoklo na letum dak pen lang podigon na letum screen long lang te thek ponong po labang advertisement alolo las labang so advertisement alo chong sina letum na ing puta nili phana homri igon